along Citizenship Amendment Act aputhak USUKA, AJYCP atum erset prukset kachesong pon. Khatkhati along raikom saikhi atum pen gram 294 araki amar kenep long. Karlitang Ru Semson Sing Ingti akorte akibisi Keramon Ingti along Projen Ingti pen kahumri dam. Birta keme, birta keme, Karbi Anglong Tourism asaikam pen patirpi ponsi, Botor Kekur Karcho along pacheton ponsi, ingdeng hini Karbi Hirjir Kehir kachepate angthek, kedamtang There niphai 10, 2024 arnisi kepaklang ponji alam dolo. Bonsitame, kaprek kaprek ahavar pen hirbangpo hirbangpi atum pen kachiningri kedokok ajok, alanglitum aphan aman biponsi, puthot hirjir kangsir kangchap mate judges atum pen chingvai sar pen puthot Therepo niphai 30, 2024 an apor pipon thulo lapen laso hirjir angthek lake Jangmipo niphai 21, 2024 arnisi paklang ponpo. Bangso kangsir kangchap ahut nanglitum live sitame hemtot lun pen thekpon longji Karbi Anglong Live News Channel along pen. Klardak kachiniji aphan la aber kejongpon official WhatsApp number 9365518931 lapen 9365497679 along humri iknon. Lapen labangso Botor Kekur Karcho ingdeng hini Karbi Hirjir Kehir kachepate along kehaidun abangphu abangphi atum aphan nong-e sitame pajir ponpo. Kechengsi anong-e kehaidun abangphu abangphi atum aphan tangka 30,000, trophy lapen certificate pajir ponji. Adunthu anong-e kehaidun abangphu abangphi atum aphan tangka 20,000, trophy lapen certificate. Lapen kethom angdeng anong-e kachepalongdun abangphu abangphi atum aphan tangka 10,000, trophy lapen certificate pajir ponji. Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arjupon iktha. Therepo niphai 13 arni Howraghat rongsopi along Citizenship Amendment Act mate CAA aron ke kroidun thekthe pu Assam arlo angkangpi pen amat ha kecheng ahut kachesong thurpak aphi anta bangso CAA BJP sorkar atum klembor-idet. Lake Assam arat atum aphan BJP sorkar atum langplotsi keklem pu pen Howraghat rongsopi along USUKA, AJYCP asong atum erset prungset kachesong kedeng. Kachesong asai kedeng pon ahut Union Home Minister Amit Shah, Prime Minister Narendra Modi lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amephi kaiponlo. Lapen pini ke ning kipung kevangji arni la-an sose si kachesong asai dengpon thulang pusi USUKA asong japo Jintu Hazarika pen ningjepon. ফেচিবাদী চৰকাৰখনে বিৰুদ্ধে এই কা যোনটো বলবৎ কৰিলে, হুংকাৰ দি থকাৰ পিছত অসমৰ ৰাইজৰ কথা তেওঁলোকে নুশুনিলে। সেইকাৰণে আজি আমি উচুকা তৰফৰ পৰা আৰু যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ পৰা আজি হাওৰাঘাটত আজি তেওঁলোকৰ তিনিজনৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰা হৈছে। কাৰণ আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে কা অসমত কেতিয়াও মানি লোৱা নহ'ব আৰু মানি লোৱা নহয়। আৰু অসম এখন চৰণীয়া পথাৰ নহয়, যোনে তোনে আহি ইয়াত যি টি ময় বটলি কৰিব। সেইকাৰণে আমি এই আপোনালোকৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰ, এই বিজেপি মিছলীয়া ফেচিবাদী চৰকাৰ, কাৰণ জাতি মাটি ভেটি কোৱা চৰকাৰখনে আজি অসমৰ খিলঞ্জীয়াৰ ওপৰত তেওঁলোকে যোনটো বৰ্বৰ অত্যাচাৰ কৰিছে, সেইটো আমি কেতিয়াও তীব্ৰতৰভাৱে আমি মানে গৰিহণা দিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যদি কা যদি অতি সোনকালে যদি বাতিল নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি তীব্ৰতৰ আন্দোলন হ'ব, গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব। তেওঁলোকে যিমান মিলিটাৰী ফ'ৰ্চ, যিমান যি নলগাওক কিয়, আমি ৰাজপথৰ আন্দোলন আৰু তীব্ৰতৰ কৰিম বুলি আমি আজি এই আপোনালোকৰ যোগেদি এই ৰাজপথৰ আন্দোলনৰ পৰা তেওঁলোকক হুংকাৰ দিব বিচাৰোঁ। এই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনক আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ, নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু অমিত শ্বাহৰ যোনটো ময়মতালি অসমৰ প্ৰতি, তেওঁলোকে অতিয়ে এইটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি আমি আপোনালোকৰ যোগেদি। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Therepo niphai 12 arni kangsam porphai 8 ra achitim apor malom Khatkhati Sunday Market along drugs mate raki ahormu kejor kanghu abirta alongsi raikom saikhi atum pen kenepdun. Bangso along gram 294 araki amar kenepponlong. Birta kelongdun ateng ke Khatkhati Sunday Market along aron re pen raki amar kejor pen Khatkhati Police Station atum birta alongsi 20 BN CRPF atum pen chelangsi kiri kakruk asai dengponlo. Bangso ahut hithi along inut aron re pen raki amar kejor abangphu Lathara arta ningkan 43, Gafialong Tamenglong Ward number 4, Manipur asor aphan nep ingnang poncheklo. La-anchot kalisi ahem arlo ri tarlip thusi hom 25 sabun ahom along kepatujoi honthe meme heroin drugs longponlo. Kelongpon araki amar kadokave grams 294 an do. Lapen kenep ponlong araki amar an Khatkhati raikom saikhi atum pensi cheparideng pondetlo pusi birta ripdunlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lasonsi 1990 aningkan malomsi karlitang Thengkur Sing Ingti amahang theklo. Lapen ajoksi tika longsi kedo. Bangso pen aphi Reverend John Moses Carvel along tika che-o kangsi Golaghat vangjuilo. Golaghat Mission alongsi hako pen non anta longle echetvetsi alangli sopo Keramon Ingti kedobomlo. Bangso pen ajok Thengkur Sing Ingti asomar kadokave bang throksi do, aklengsi lake Lawrence Ingti, Borsahap pusi hangpon penang an atum pen. Adun lake adakvam Samson Sing Ingti henlo. Pratap Ingti, Roland Ingti, Junaki Ingtipi, Basapi Ingtipi lapen akibisi lake non Golaghat alongsi do, amen lake Keramon Ingti pu henlo. Karlitang Thengkur Sing Ingti asomar la kadokave akorte angjir angbong pen non kedo la inutvetlo. Lasi akai angbong achor asomar pu plangpledetlo Keramon Ingti abangke. Alangli 1945 aningkansi mahang kethek lapen lakha damlote pining an ningkan 78 plengtanglo. Bonta pini arni anta Karbi Anglong kecharipon akethe kiding atum kahumri dam nonpu anta kethek ponlongledet ason, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kechalon atum arsikjit pen mathapon pen prapjin pen akehai Samson Sing Ingti akorte akibisi along humri dam asonte ko-an aning arongji. Lasi Karbi akhei aphan aning klar-et klarsap pen keklem pikang longri longpat anchot ta kali sorkar pen akeraiji aphan ST H ajakong kepalong tekangsi pini arni ilitum Karbi akhei ta isi akhei pu kachipudun longlo. Sitame Samson Sing Ingti akorte angjir atum pini Karbi atum aphan nangchohangdunde, nangchopatindunde. Lapen Samson Sing Ingti aphan puke longle echet bak ta avelo. La kedo-an alongle sitame ili Karbi atumsi choklem chodam chotiki chonghoi longlo. Tangte non alangli akorte asomar amumar atum aphan ridam pen achisobak akhi pidam thek asonte mesenji pusi Therepo chiklo Botor Kekur arni alangliphan kopi kosonsi dobomlang ma pu kachiniji si Golaghat Mission Compound along Reverend Daniel Hanse ahem along an humri damsi kenang an alam longsi chinipon. News report, Karbi Anglong Live. Non hetjong India Parliament along ajir kiding klui pen Assam lapen Karbi Anglong arat atum aning kedokde nei CAA kacheparai pondet ajok ning kethe, ning kekang lapen ning kepung chepaklang ponsi Diphu bus stand along All Assam Students Union asong pen CAA amephi selamsi kekai. Citizenship Amendment Act mate CAA a-bill kedamtang 2019 aningkan 11 December arni Parliament along cheparai ponsi dengponlo. Bonta bangso bill pen ajok Assam arlo kedo akhei barim aphan kaphere meme angthek nanglerok pu pumatha ponsi aphong aphong kedamtang apor AASU mate All Assam Students Union pen kechenglok Assam arat Assam angkangpi arlo thurpak pen CAA aphan kekroikre chepaklangsi chesongponlo. Lapen labangso kachesong ajok bangpho adai avepin arat armu ok sori deng apran damnanglo. Bonta lapu-an aphi tame sorkar atum lamrai kipipondet abangke Assam arat aphan kaphere meme asonsi nangdolo. La-anchot ta kali Karbi Anglong lapen NC Hills mate Sixth Schedule alongri along abangke Citizenship Amendment Act ke dengde pusi lamthe klanglo. Sitame isi kamatha damnangji alam abangke thoi ajok mate plain district along labangso CAA dengpon pulo tangte beha bepar amen pen inglong ahavar along tame angtan pen kevang kebe keche aso atum Karbi Anglong arlo vangvedetji puke mathadam un-elo. Lasi Citizenship Amendment Act mate CAA che-enthuvek nangji lapen jongsi sorkar atum bangso bill che-enthuthe pulote suluk sodak pen chesongponbomji pusi AASU asong pen ningje. আৰু লগতে এটা কথা স্পষ্টকৈ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰক জনাই দিব বিচাৰিছোঁ যে কা অসম আৰু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল ৰাইজে কেতিয়াও মানা নাছিল আৰু নামানে। আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰে তেওঁলোকে কয় যে জাতি ভেটি মাটি ৰক্ষা কৰিম বুলি কৈ চৰকাৰে আজিৰ দিনটো দেখা পাইছে যে অবৈধ বিদেশীসকলক অসমত জাপি দিব, এইটো কেতিয়াও গ্ৰহণযোগ্য নহয়। আৰু তাৰ লগে লগে তেওঁলোকে লাচিতৰ কথা কয়। যদি লাচিতৰ কথা কওঁতে তেওঁলোকে যে কিয় পাহৰি গৈছে যে অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলক সুৰক্ষা দিব পৰা নাই এই চৰকাৰে, যিমান লাখ লাখ ধৰি অবৈধ বিদেশীসকলক অসমত তেওঁলোকে জাপি দিব বিচাৰিছে, অসমৰ ৰাইজ আৰু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ৰাইজ কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰে। আৰু এটা কথা ঠিক যে অসম চৰকাৰে কৈছিলে যে BTD area আৰু six schedule area তাতে কি কয়, কা তাতে কি কয়, বেয়া বুলি কৈছে। যদি আমাৰ বেয়া, তেন্তে অন্য জিলাত কিয় ভাল? গতিকে এটা প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছোঁ অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক, যদি লাখ লাখ বিদেশীসকলে অসমত জাপি দি পেলাই তেওঁলোকক যে নাগৰিকত্ব দিয়াৰ পিছত যে আমাৰ six schedule area আৰু BTD area তেওঁলোকক যে সংস্থাপন নাপাব, তেওঁলোকে থাকিব জেগাও নাপাব বুলি এইটো এটা ৰহস্য আছে। আৰু এই দায় অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ ল'ব লাগিব। আৰু আমাৰ এই কথা স্পষ্টকৈ কৈ দিব বিচাৰিছোঁ যে সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা আৰু 30টা জনগোষ্ঠীয় সংগঠনৰ ৰাজপথ গণতান্ত্ৰিকভাৱে আন্দোলন আৰু আইনৰ যুঁজ সমান্তৰালভাৱে চলিব। আৰু যিটো 2019 চনত কা তেওঁলোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিছিলে, এই সময়ত পাঁচজন গৰাকী হত্যা কৰা গৈছে। গতিকে এই হত্যা কৰা গৰাকীক সকলক আজিলৈকে বিচাৰ হোৱা নাই। অসম চৰকাৰে আজিলৈকে এই কথা কিয় লুকাই থৈছে, এইটো প্ৰশ্ন লাগে অসমৰ ৰাইজক। আৰু দ্বিতীয় কথা হৈ গ'ল যে অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ তেওঁলোকে অকল নিজৰ ভোট বেংকৰ কাৰণতে আৰু তেওঁলোকৰ ধৰ্ম লৈ ৰাজনীতি কৰাটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি আমি স্পষ্টকৈ কৈ দিব বিচাৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, arni kimi.